Dile buenos días a la chica. Chicas, es que no puedo porque llevo el paraguas en una mano. Es que como sé que hay muchos nuevos y a veces veis el carro, pues es de nano. Este carro es de nano, ¿vale? Y hoy mirad qué día hace. O sea, asqueroso. No tengo ganas de nada. Mira, nano. Mira, nano. Pasa que se me ha roto una rueda y por eso nunca lo cojo. Bueno, ahora en casa lo enseño mejor, que me estoy mojando entera. Vamos a la farmacia. Hola, Luqui. Chicas, mirad cómo he tenido que volver al final. Con él en brazos, el paraguas y yo mojándome. Porque yendo para abajo con el carro, se me ha salido la rueda. Esa rueda hay que arreglarla bien. He tenido que volver, que por cierto, menos mal que cuando bajaba para abajo me encontré con el de Amazon, que os voy a enseñar una cosita que me he comprado. Una papilla para nutrientes y todo eso. Porque me aconsejó el médico que me lo comprara. Para ver si así engordaba un poquito. Y que me iría bien para la salud. Así que os voy a... Me voy a quitar esto. Y que he ido a la farmacia por eso mismo, porque ayer por Instagram resulta que vi que promocionaban, que regalaban una bolsita con 4 muestras de protector solar. Y yo quiero comprarme una porque la mía ya se me está acabando y yo siempre la compro de estas en el Mercadona, en fin, ¿no? Y digo, pues, y yo creía que no, que es que las vendían. Y había un comentario que no, que las regalaban. Ahora lo enseño, está muy bien. Lo postearé en Instagram también. Y la chica sí me la ha dado, entonces probaré a ver cuál de las 4 o 5, me parece que hay 5, ahora la enseño, me gusta más. Y ya os diré, a ver si os puedo decir también, me voy a quitar este todo, porque si no... Mirad, chicas, ¿veis? Es de Amazon. Os dejaré el enlace abajo. Es más para gente mayor, va súper bien. Es ¿lo ves? Una nutrición reforzada. Aparte de tu comida, pues si te la tomas 2 veces al día o 3, 2. Pues súper bien. Y no sé, yo lo voy a probar. He cogido este de 8 cereales con miel. Es barato, 6 y pico, ¿eh? Ahora miraré las calorías y todo esto que tiene. Y nada, yo he leído las reseñas y dicen que está buenísimo, pero bueno de verdad. Y que va muy bien. Así que no sé, ¿qué os diré? Meritene, es de Meritene de Nene es buena. Pues eso. Entonces he ido a por el espiridol este, pero yo me tomo el flojito, en el de 400, porque me va muy bien a veces, para dolores musculares, no sé, en fin, para antiinflamatorio me va muy bien. Mirad, y esto es lo que os he dicho. Mirad. A ver, ¿qué pone aquí? Es que no leo. Compartéis en las tebas, redes sociales, aquest kit, etiqueta, @farmaciamasquepa y participa. Bueno, yo ya se lo he dicho a la chica, pero yo no sabía esto. Hola, mira que ver. Bueno, está en catalán porque aquí casi todo es catalán. Y mirad, chicas, ¿lo veis? Viene... Ay, a ver, que lo voy a abrir. Vale. Viene la de... Todas. La de Rocher. Esta... Uy, las uñas. Esta... Es que no veo, chicas, no veo. Todas son del 50. Esta es de Bioderma. Heliocare y Bioderma. Todas son de 50. Hombre, aquí habrá como para 2 veces o una, no habrá para más. Pero bueno, mirad qué bien. Mi hermana Isa, si me estás viendo ya lo sabes, ves corriendo. O Manolo. Bueno, chicas, seguimos. Bueno, chicas, primero una cosa. Antes de seguir, ¿vale? En el vídeo del miércoles, que fue de arreglarte conmigo y todo eso, no sé si visteis que yo tenía la caja aquí,
Pero no la tenía aquí, la tenía ahí detrás del vestido de novia, ¿vale? Y que muchos os quedasteis con las ganas de que me probara el vestido de novia. Y se lo decía a Encarni, esperad, me acabo de tomar un tazón de esos, ¡qué rico está! Y eso que yo ya he comido, porque que sepáis que son las 5 de la tarde, ya comí a la 1 o así. ¿Qué hay ahí? Pero me comí un plato de macarrones que hice ayer con mi marido, que ya sabéis que estaba aquí. Y bueno, ya en vez de merendar, pues lo que he hecho ha sido tomarme... ¡Guau! Buenísimo. Bueno. Uy, perdón. Bueno, y entonces anoche, hablando ayer con Encarni, que por cierto, muchísimas gracias a la que la visteis anoche, que ya era muy tarde, era las 10 y pico, pero fue un caos, la grabación de ayer. Me dice, ay Ana, me he quedado con la cara de que yo creía que tú ibas a probar el vestido. Así que chicas, me lo voy a probar ahora. No me voy a quitar ni las bambas, tengo las bambas normales, nada, es solo por probármelo, que yo no sé ni si me va a ir, ni si me lo voy a poder poner sola. Así que bueno, antes de seguir con el vídeo, pues vamos a hacer este paripé. Que me he reído con ella porque también me ha contado una anécdota de que ella también se lo probó con unas amigas. Es que yo también hice lo mismo con unas amigas y nos reíamos un montón. Así que bueno, pues sí, lo voy a hacer. Vamos a hacerlo. Lo volveré a guardar, a saber hasta cuándo. Y ya está. Venga, y claro, ir a eso y a lo que iba. Y lo iba a hacer ayer. Pero es que fue todo un paripé, fue todo horrible. O sea, iba contra reloj, mientras grababa me llamó una amiga, me entretuvo muchísimo. Luego se me hizo súper tarde, tenía que sacar a Nano porque yo estaba sufriendo de que yo como no saca mi Nano, no. Así que pues se me olvidó. Digo, el vestido de novia, que es lo que voy a tardar más en ponérmelo, lo dejo para otro día. Así, y por eso tenía el biombo, porque yo pensaba salir del biombo con el vestido, pero bueno, pues vamos a hacer ahora. Venga, mirad chicas, está aquí. Ya os acordáis, ¿verdad? ¿Os acordáis que yo me lo hizo una amiga mía de la adolescencia? Bueno, yo me casé con 20 añitos, chicas, con 20. Y tenía una casa de novias, mi amiga, de fiesta, y me hizo a mí el traje y se lo hizo a su madre. Ay, a su madre, a mi madre. Y entre las dos lo diseñemos, porque ya os dije que en esa época se casó Lady Di, en fin, todo el rollo ese, ¿no? Y aquí está. Lo diseñemos entre las dos y ella fue la que lo hizo. Y lo veis como tiene como esto aquí como Lady Di, el lazo que llevaba Lady Di, llevaba una cola, bueno. No, chica, no me enrollo más. El velo. Me voy a tirar del biombo y ahora salgo. Ya voy. ¡Está nuestro mío! ¡Es que me queda perfecto! Eso sí, chicas, no he podido abrocharme aquí, nada de nada. O sea, me queda un poquito... Espérate, voy a hacerle una imagen en vertical, ¿vale? Me queda, es que no puedo abrochármelo, si se lo decía Encarni, digo, yo no me lo voy a poder abrochar hasta arriba. ¡Ay, chico! Mira, voy descalza, voy descalza. Así no estaba yo cuando me casé. Fijaros, es que como si me lo hubieran hecho a medida, igualito, como si me hubieran hecho a medida ahora, chicas, mirad. Y es bonito, O sea que si alguien se casara así ahora... Uy, qué mal se ve esto, ¿verdad, chicas? Hoy o veo yo borroso, se ve muy mal, hace muy mal día. Voy a ir poniendo imágenes aquí luego, porque es que si no, no se ve. Mira, chicos, un momento. Espera. ¿Qué falta esto? Ay, qué bueno. Ahí solo hay guantes. Ya os he dicho que llevaba una capa, aquí detrás. Llevaba una capa. Espera, esto iba aquí. Espera.
esto va aquí. Y me la voy a poner así. Y el pelo está más cargado, ¿eh? Esto parece la bruja pirula en vez de la novia. Ay, así. Ya. Bueno, pues oye, os digo yo que tranquilamente una persona se puede casar así. Digo yo ahora, ¿eh? No lo sé. No lo sé. Mi hija porque no quiere casarse. Ay, qué bonito, me encanta. Bueno, chicas, no tengo para ponerlo en vertical, pero ya lo estáis viendo. Ya lo estáis viendo, ya no me lo voy a quitar ya. Ay, me encanta. Pues, y de altura, de todo. Bueno, me falta ponerme tacones, claro. Bueno, pues ya está. Me voy a hacer una foto para prosperidad esto. Me voy a hacer una foto. Bueno, chicas, pues sigamos con el vídeo. Espero que... ¡Uy, qué bonito! De verdad, que me gusta mucho, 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 mucho. Muchísimo. Ahora, me lo quito. Ya lo voy a guardar en su sitio. Ah, que se me olvidó deciros la otra vez, a las que os vayáis a casar ahora o que os habéis casado hace poco y eso, que guardaditos con papel de celofán, con papel ese azul que yo tengo ahí, el de gasa ese, ¿cómo se llama? El de seda azul, no se ponen amarillos. Y el mío no está amarillo, ahora ya no, porque ahora ya no sé, porque ya no tengo celofán, ya se rompió. Pero me lo dijo a mí mi amiga, guárdalo con celofán, con el papel de seda azul, es como cuando nos matizamos el pelo, lo mismo. Y verás cómo no se te pone amarillo, y no se me ha puesto, ¿eh? Y mira que ha tenido este traje de cajas y sitio guardado, que no os podéis ni imaginar. Y como humedad, aquí gracias a Dios no, pero... ¡Guau! Y mirad, está intacto, ¿eh? ¡Intacto! Bueno, sigamos, chicas. Voy a poner el vinilo en la chimenea. Chicas. Hola. Viernes a contrarreloj porque tengo que editar el vídeo y todo lo que he hecho esta mañana, que me he levantado súper temprano. Y, antes de nada, pues se ve, es que yo veo borroso, no veo nada, nada de nada. Me he hecho las trenzas por Claudia, ¿vale? Que ayer, como todavía me faltaba por editar bastante, bueno, bastante no, lo de esta mañana, y leí el comentario anoche de que le gustaría volverme a ver con las trenzas, que con las trenzas me conoció. Pues nada, pues hoy me he hecho las trenzas. A mi marido le gusta mucho también. He de reconocer lo que le encanta cuando me hago las trenzas. Pero chicas, mirad un truco. Yo por detrás, ¿se ve? A ver. ¿Sí? No sé si se habrá visto. Yo por detrás no me hago la raya, me hago como... me la cojo de aquí para aquí y el otro poquito de aquí. Y así no se ve la raya y no se ve como tan de niña, ¿no? Se ve diferente. Así lo hacíamos en la peluquería. Cuando yo trabajaba en la peluquería, que ya sabíais que yo trabajaba en una peluquería, me parece. Si no, todo eso yo lo explicaré. Una peluquería, en una cocina, pocos años, la verdad, pero trabajé ahí, cuidando niños, en fin. Bueno, pues me las he hecho, Claudia. Espero que te gusten. A mí la verdad que me gustan. Hoy cuando me las he puesto, he de deciros que es mi pelo, La largura es mi pelo, lo que me he puesto como... extensiones sueltas de estas de un clic que yo tenía, me las he puesto en cada trenza para que me haga un poco más de volumen en la trenza y ya está. Bueno, y no me enrollo más porque ya tengo editado el vídeo de... Ay, os habréis reído con el vestido de novia. Ay, lo que yo me llegué a reír. Y eso que tenía un día malo, Chicas, estoy bien, ¿vale? Pero que a mí esta primavera me tiene muy deslocada. Las tiroides me tienen más deslocada todavía y hay mañanas que me levanto arriba y hay mañanas que me levanto abajo. Y esta mañana ha sido de unas mañanas que me he levantado arriba. Ayer no, pero digo yo voy a hacer el vestido a ver si me animo. Mira, yo sola me animé. Así que espero que tú también te hayas animado. Luego otra cosa, veréis ahora que he ido al parque con Nano antes de ponerme a todo y abrigada al máximo. Porque desde esta mañana sol, lluvia, frío, calor. Y mirad ahora lo que me he tenido que poner, que por cierto es de Lefty, de niña, pero de Lefty. 4 euros. Oiga,
si tenéis el de esto de ir a compraros la ropa de niñas, ir a Alexia, la ropa de niña, porque hay camisetas de la talla 14 y 16 que son súper grandes. A mí esta me va enorme. La próxima vez me voy a comprar más pequeña y es más barata. Esta no llega a 5 euros, 4 y pico y es preciosa, es muy bonita. Bueno, pues eso. Chicas, deciros que he hecho la chimenea y al final me ha gustado muchísimo, porque ayer no la hice porque ya me dio el bajón y ya no tuve ganas, era muy tarde, iba a venir mi marido, tenía que hacer la cena, no. Así que lo he hecho esta mañana, ha sido un momento y me ha reencantado, lo único que me ha faltado. Pero bueno, ya la acabaré. Y he pintado también la cafetera en blanco, porque sí que es verdad que el rosa ese me quedó como muy demasiado rosa. Yo, bueno, pero la palomitera no, porque la palomitera ya sabéis que es vintage y hay ese color, y aparte que me encanta. Pero no sé si os la podré enseñar ya acabada porque se está secando, ¿vale? Bueno, os dejo con las imágenes de nada. Ah, y de esta mañana mi desayuno, que ya me voy a empezar a tomar la papilla, que anoche me la tomé y qué buena está. Os dejo con esas poquitas imágenes. Todo ello usando la voz, para no tener que despegar nunca la vista de la carretera. Pero además incluye un par de cámaras que van grabando todo el proyecto, aunque luego te explico más detalladamente. Antes de nada, ¿qué viene en la casa? Pues un cable jack, o si quieres conectarlo por entrada lineal, el adaptador de corriente que va en el mechero del coche. El tema es que todo el procesamiento lo hace mismo, y la pantallita es un simple receptor. De esta forma, si tienes un teléfono actualizado, la última versión, CarPlay también lo estará. Como ves, la interfaz es muy limpia y similar al iPhone. Y aquí van a aparecer las aplicaciones compatibles que tengas instaladas. A los chicos que aparecen los resultados. Accederlas así como el desarrollo de la batería y la cobertura de la casa. Y luego, abajo a la izquierda, que sirve tanto la memoria principal como la de la Nano. Nano. ¿Qué Ay, qué vídeos más interminables creo que hago, ¿eh? Bueno, pues ahora, después de esto, os enseño cómo he puesto la chimenea, que de verdad que a mí me ha gustado mucho, y el vinilo me costó unos 50, unos 75, y creo que todavía, para el trocito ese, creo que todavía, ya en otro vídeo os enseñaré la habitación, ahora no, porque es muy tarde, que se va a hacer enorme este vídeo, y el trocito que me ha faltado, que ahora lo vais a ver, y la cafetera.
que también la he pintado. Todos saben lo que va a pasar. Morena, esa morena linda, se vuelve loca cuando alguien la invita a bailar. Ay, mi morena. Ya la baila, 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 la, la, la. Se le lea la, la. Con elegancia y con sabrosura. Morena, esa morena linda, ella nunca dejará de bailar porque el baile es la cura. Ay, mi morena linda, muévete nena. Esa morena baila hasta no aguante más, baila hasta mañana. Eso es la verdad, morena linda. Seguimos manachando nada más. Esa morena baila hasta no aguante más, baila hasta mañana. Bueno, pues ya lo habéis visto, ¿no? Pues venga, venga, que os enseño ya en un pispal la chimenea, a ver si os gusta. Si no, pues del nórdico de la mesa, ¿sabéis? De la mesa y del aparador. Un día me da por comprarlo, pues lo hago con eso, porque sí que es verdad que me gusta poner el trocito eso en vez de dejarlo de ladrillo, me gusta más. Bueno, lo enseño y no sé yo la cafetera, si estará, porque tengo que quitarle todos los celos. Venga, vamos a ello. Mirad, chicas, ¿qué os parece? A mí me gusta, mirad qué lástima el trocito que me ha faltado ahí. Claro, ahí y ahí. Que ahí es donde yo pongo, esperad, chicas. Ay. Porque ya sabéis que es de cartón, entonces yo esto también se lo pongo aquí, ¿lo veis? Pegado con silicona y ya, que es como el otro lado, ¿vale? Pero me ha faltado ese poquito. ¿Lo veis por ahí? Sí que está. Oye, pues no me desagrada, pero no me desagrada para nada. Oye, ese vinilo es bonito, por 1,50. Es mucho más malo, chicas. Cuesta poner. Ay, lo que cuesta poner porque es muy fino y se rompe. Yo porque ya tengo un poquito de destreza, pero no quedaría mal en él tampoco la próxima vez que vaya a forrar. Ahora que es que como se nota, de Amazon. Y el de la mesa del aparador, que quedaría súper bonito también aquí, O sea que ya, por ahora voy a dejar pero para que, bueno, si hacéis alguna, que yo sé que muchas vais a hacer chimeneas, pues una idea que aquí os doy, que en vez de dejarla de ladrillo para que se vea como un poquito más rústica y un poquito más chimenea, pues a ponerle el vinilo madera y entonces ya parece como si fuera un tronco ahí, que era como yo la tenía antes, que tenía el de abajo. Pues me encanta. Vamos a por la cafetera a ver qué tal. Bueno, chicas, pues la cafetera tampoco ha quedado ni tan mal, pero tengo que volverle a dar otra mano si la quiero un poquito más, porque el rosa es que era muy rosa, Era muy rosa. Lo de abajo que habéis arrugado no es la pintura, es que no sé qué le pasó a la cafetera. Pero bueno, igual la dejo así, porque así se ve como un rosa apagado, pero para que veáis que sí que se puede pintar. Entonces ya he pintado esto, que os acordáis que le puse celofán pero se me manchó, y también ya lo he pintado. Esto no lo quiero bajar hasta que esto no se me seque, pero lo veis, si le ponéis bien, que es lo que más incordia, ponerle
el celillo cuando vamos a pintar, pero bueno, y no, esto lo dejo tal cual, porque es que ya era así. Lo que pasa que si la compraba rosa era más cara que si la compraba roja, y por eso yo la pinté, ¿os acordáis? Pero me gusta, así que así ha quedado. Vamos a verlo desde aquí. Ay, qué bonito, me gusta. Oiga, otra vez. Estoy muy cansada, chicas. La chimenea me gusta mucho, ¿eh? Mucho, mucho. Bueno, chicas, nos despedimos ya. Ya veis ahí otra vez. Qué lástima el trocito. Voy a mirar arriba y ya la veréis acabada el próximo vídeo. Es que le he reñido, y cuando le he reñido, mirad qué rencoroso, no quiere venir. ¿Viste? Es que he escuchado un ruido y ponerse a ladrar y no puede ser, tengo que enseñarlo. ¡Hombre! Chicas, que nos vemos el lunes si Dios quiere. Si hoy es viernes, ¿verdad? No sé ni el día que vivo. Manita arriba si te ha gustado. Suscríbete si eres nuevo. Y nada más. Y que espero que hayas pasado un ratito divertido con el vestido de novia, que ahí está, que ya no sé de cuándo lo voy a volver a sacar, pero bueno, ahí está. Venga, que se os quiere muchísimo y que nos vemos el lunes si Dios quiere y todo va bien, ¿vale? Dile adiós a las chicas. Adiós, bye.